Чӑваш Енре паян 220 чиркӳ. Вӗсен шучӗ пӗрмай ӳснӗрен епархие пайлама йышӑннӑ. Ҫакӑ халӑха чиркӳпе ҫывӑхрах пулма, Турӑ саккунӗсемпе лайӑхрах паллашма, тӗн шкулӗсем уҫма пулӑшать. Шупашкар епархийӗ чи пысӑкки. Унта тӗп хула ҫывӑхӗнчи районсене те кӗртнӗ. Канашра епархи йӗркелени кунта халӑх йышлӑ пурӑннипе ҫыхӑннӑ. Улатӑр Чӑваш Енри историллӗ хуласенчен пӗри. Турӑ ҫурчӗ те ытти ҫӗртенпе танлаштарсан нумайрах. Ҫавӑнпа виҫҫӗмӗш епархине кунта уҫнӑ. Епархисен ӗҫне Шупашкар митрополийӗ йӗркелесе пырӗ. Орлец хураҫ вӗт-ха урайне. Унта хула, хула тӑрӑхӗнче ӑмӑрткайӑк. Ӑмӑрткайӑксенче ӑмӑрткайӑк пек вӑл сыхласа пӑхса усраса тӑраҫҫӗ вӗсене. Ытти у нас все-таки пиллӗхпе патриарх пиллӗхӗпе тӑваҫҫӗ. Синод шутлать ун пирки питӗ нумай. Мӗнле ҫӑмӑлтарах пултӑр ҫав ӗнтӗ ҫынсемпеле пӗртак пӑхса тӑма. Епархисенче ҫӗнӗ епископсем ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Вӗсем хӑйсене уйӑрса панӑ район чиркӗвӗсенчи ӗҫ-пуҫа йӗркелесе тӑрӗҫ. Ку вара Чӑваш Енри православи тӗнне сарас ӗҫе ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.